Felly, byddwn wedi sôn am taslanio sydyn. Mae lefel diweithra y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd yn 3.7%. Mae 39.4 miliwn o bobl yn y Deyrnas Unedig rhwng oed 16-44. Faint o bobl sydd yn ddi-waith yn yr Deyrnas Unedig. Okay. Felly, ydych chi eisiau gweithio yn syml iawn. Faint ydy 3.7% o 39.4 miliwn. Sawl ffordd yn neud o, 2 ffordd yn neud o. Na'r munud i chi neud o. Ydych chi pause os ydych chi eisiau neud o. Reit, dwi am ddechrau nôl. 39.4 miliwn. Ffordd 1, os ti isio, ti'n gallu rhannu fo 100. I ffeindio 1%. A wedyn ti'n lluosi hwnna efo 3.7% fel yr ateb. Neu, be ti'n gallu wneud ydy 39.4 miliwn lluosi efo 0.037 a mae'r ateb yn dod allan i, neu jyst yn gwirio, 1,457 sef 1,457,800 o bobl yn ddi-waith. Rhowch un effaith negyddol i economi Deyrnas Unedig o gael lefel diweithra uchel. Yr ochr negyddol o gael lot o bobl allan o waith yn syml iawn. Effaith negyddol ydy lot mwy o bobl allan o waith sy'n golygu bod nhw'n lai arian neu pocedi i wario mewn busnesau. Ond hefyd mae'r Llywodraeth yn derbyn llai o dreth ganddyn nhw, os dyn nhw ddim yn talu dreth os gynnu nhw'n gwaith. Ond hefyd mae'r Llywodraeth yn gorfod talu dreth iddyn nhw mewn budaliadau, mewn benefits. Felly mae'n cael effaith negyddol iawn. Amcanwers, dyn ni'n edrych i mewn i ffactorau economaidd, ond yn syml iawn, y ffactor pwysicaf yma ydy hyder. Mae hyder mor bwysig, yr hyder sydd gan pobl i wario, yr hyder sydd gan pobl i benderfynu ydyn nhw'n mynd i gymryd cytundeb, ffôn newydd allan, benthyg car newydd, prynu car newydd, ydyn nhw'n gallu talu am y nwyddau hyn. Sori, dwi'n trio cael sgrin bach o fanna. Okay. Felly, faint o arian sydd gan pobl i wario hyder, mae gynna i gytundeb, neu rhai pobl gytundeb parhaol, sy'n golygu bod nhw'n cael yr un cyflog bob mis, sy'n maen nhw'n hyderus, maen nhw'n gallu talu benthyciadau, talu biliau. Rhai pobl ar cytundeb oriau 0, ella bod chdi'n gwneud hwn yn uned moledynol, yn tygau, dyn nhw ddim sicrwydd arian o un wsos i llall. Neu hyder. Achos mae'n ffordd syml, pan ti'n mewn amdano fo, os wyt ti'n eisiau prynu ffôn newydd, fatha iPhone 14 yn 15, pan mae'n costio 50 pence y mis, a mae lot o cyntudebau mae'n mynd am 36 mis, wyt ti, cysgen ti hyder bod ti'n mynd i fedru talu 50 pence y mis am 36 mis, sydd yn 1,800 yn bynnag, mae'n lot fawr o bres, ond yn brymiad mawr. Lefel income defnyddiwr, mewn ffordd arall egluro fod i disposable income, faint o bres gan rywun i wario. Mae'n dibynnu ar nifer o ffactorau. Faint arian sydd gan rywun i wario? Mae busnesau sy'n rhoi codiadau cyflog yn annog pobl i wario ac yn rhoi hyder i bobl wario. Sy'n amlwg yn bositif i busnesau gan y bod yn brysurach. So os dwi'n cael bonus, tebygol o'r ydy, dwi wedi wario dipyn o'r bonus yna mewn busnesau eraill, am bod i brynu trainers newydd neu brynu car newydd neu bynnag, so maen nhw'n mynd yn brysurach. Ond ar pobl sydd ar cytundebau 0, maen nhw'n mynd i fod yn fwy gofalus a dyn nhw ddim yn mynd i wario gymaint. Dwi eisiau chi feddwl sut mae'n newid mewn lefel income, a myliwch am y 3 lefel income sefydlog, lefel income isel, a lefel income uchel. Eglurwch sut mae'n newid lefel income am effeithio ar y cyhoedd, a wedyn eglurwch yr effaith mae'n newid mewn lefel income am ei gael ar wahanol fathau o busnesau.
fel siopau dillad, cwmni teithio gwyliau a gwerthwyr ceir. Mae'r munud, 2 funud i chi hwnna, gwch chi posio fo os da chi eisiau. Felly, sut mae newid mae lefel income yn ffeithio ar y cyhoedd? Yn amlwg, os ydy'r lefel income di'n gyson, mae'r ffordd o fyw di am aros o'r un fath. Ti'n mynd i batrwm, ti'n gallu fforddio beth ti'n gallu fforddio. Ti'n gallu cynllunio gyfer y dyfodol. Os dy lefel income di'n newid a ti'n cael llawer mwy o bres a dy fwy cyfoethog, wel ti'n mynd i fynd i uwchraddio i brandiau gwell. Ond os dy lefel income di'n isel, ti'n lle mynd i brandiau is-raddol, own brands, neu ti'n mynd heb. Felly'r effaith ar siopau dillad, a bob un o'r siamplau dwi wedi rhoi i chi efo nwyddau maen nhw'n gallu gynnig i bob un dill. Enghraifft, siop dillad. Ti'n gallu mynd i Primark. Felly na dyna lefel income isel neu elusen neu mynd heb ddillad newydd. Lefel income noson, ti'n cario ymlaen i mynd lle ti'n prynu dy ddillad o. A lefel income uchel, ti'n mynd yn uwch, ac ti'n fwy o bres, a ti'n mynd i'r lefel fatha Tessuti neu Flannels, a ti'n gwario lot o bres ar dillad fatha Palm Angels neu Moncler neu be bynnag yn prisiau hirt. Ond yr un fath efo ceir. Ti'n gallu mynd am car cyson canolig, mwyafrif o'n i'n gallu fforddio. Neu mae gen ti rhai bobl yn mynd heb geir, a mae gen ti pobl wedyn sy'n mynd am geir uwch fel Tesla, BMW, Ferrari, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Rwy'n fath efo gwyliau, ti'n gallu mynd i'r Maldives, ti'n gallu mynd i Florida, income uchel, income canolig, dyn nhw fwy tebygol o fynd i lefydd traddodiadol, Sbaen, Mallorca, efallai aros mewn gwersyll gwyliau yn y Dynas Unedig, fel Haven neu bynnag, ac efallai, os na gen ti lot o bres, income isel, ti ddim yn mynd o gwbl ar dy wyliau. Dyna di ffaith. Rwan, chwyddiant. O hwnna sy'n cyffroes iawn yn economaidd ac yn bryderus iawn hefyd. Chwyddiant yw'r cynnydd mewn pris nwyddau dros amser. Ella bod chi wedi clywed am hwn fel cost of living, neu cost of living crisis, yr argyfwng cost byw. Da chi'n eisiau gwybod y darn am, dwi'n wedi sôn miliad, ond mae'n jyst yn ddiddorol. Maen nhw'n mesur chwyddiant drwy be maen nhw'n galw'n CPI, Consumer Price Index. A be di hynny ydy, mae Llywodraeth bob mis yn prynu yn rhithiol, virtually, dyn nhw'n actually'n prynu, 800 o'r un nwyddau, ac yn cymharu prisiau nhw o fis i fis. So mae'r nwyddau'n union yr un fath. So enghraifft, bys nhw'n prynu peint o laeth neu llefrith o semi-skimmed o Tesco. Wedyn fyddwn nhw'n prynu iogurt mefus llaeth y llan o Co-op. Wedyn fyddwn nhw'n prynu tort o bara Henllan neu Village Bakery, Wen, canolig. A be maen nhw'n neud wedyn, rhasal, siafio, tocyn bws, maen nhw'n prynu union yr un pethau. Subscription i Netflix, a maen nhw'n cymharu fo. A be maen nhw'n gwneud wedyn ydy, maen nhw'n cymharu misoedd o'r blwyddyn yn ôl. So mis Tachwedd 2023 neu mis Tachwedd 2022. A maen nhw'n gallu gweld fel mae prisiau wedi mynd i fyny mewn fel chwyddiant. Heddiw mae heddiw, dwi'n recordio hwn di 15 Tachwedd 2023, a mae'r Llywodraeth newydd ddeud bod y chwyddiant wedi dod lawr i 4.6% i gymharu a mis Tachwedd flwyddyn diwetha. Okay. Reit, mae'r Llywodraeth eisiau cadw chwyddiant yn 200. Okay. Sy'n golygu, maen nhw'n digon bodlon i pris nwyddau mynd i fyny 200 bob blwyddyn. Achos mae hynny'n derbyniol, achos y tebygol ydy bod cyflog yn mynd i fyny 200 bob blwyddyn. Be di Llywodraeth ddim eisiau ydy chwyddiant 2023 o 11.1%, achos dydw i ddim yn mynd i gael 11% o godiad cyflog. So os di chwyddiant yn mynd i fyny fel hyn, a cyflog yn mynd i fyny fel yna, so jyst rhoi do, os di chwyddiant yn mynd i fyny fel yma,
ond cyflog yn mynd i fyny fel yna, mae safon byw yn mynd lawr. Mae chwyddiant o 11% yn iawn, os ydy cyflog yn mynd i fyny yr fath, ond dydy hynny ddim yn mynd i ddigwydd. Okay? Just cofio, meddyliwch chi, pan fyddwch chi'n iau, ti'n cofio faint o pris hwn a pris llall ac yn y blaen. Dwi yn cofio chomp a Ffredo yn 10 ceiniog ac yn y blaen, a dwi'n cofio chdi'n gallu cael hyn a hyn am hyn a hyn, ac mae dyddiau yna di mynd, alla byddwch chi'n cofio hyn yn ôl. Okay? Dwi'n cofio gwers yrru am 10 pint yr awr. Maen nhw rwan, plant chweched dwi'n dysgu, maen nhw'n talu 10 pint yr ugain, 30 pint yr awr. Mae hwn sy'n dabl o chwyddiant. Okay. So, fel ddweud i, maen nhw wedi cyflwyno ffigurau heddiw yma am mis diwetha, am mis Hydref. Okay. Mae'n ddiddorol gweld. A sbiwch hwn jyst o ran pwynt yma. Hwn yw'r uchaf yma wedi bod. Ond y pwynt yma, sbiwch yn ystod y cyfnod Covid. Sori, dwi'n lle anghywir. Cyfnod Covid yn fama. 2021. Oedd y chwyddiant bron yn 0. Yn golygu bod prisiau ddim yn mynd i fyny. A rheswm am hynny, eitha diddorol, o busnesau di prynu holl stoc i gyd ac yn methu gwerthu nhw achos y pobl ddim yn cael mynd allan. Pobl ddim yn methu gwario'n hawdd gwario. So bydd y pobl yn ei wedyn, bydd y busnesau yn ei wedyn eisiau gwared o stoc, oedd gostwng y prisiau. Ac wrth ostwng y prisiau, be ddigwyddodd, oedd chwyddiant i lawr. A wedyn be ddigwyddodd yn fama, fanna, ac yn fama, os ni allan, mae yna ffactorau eraill hefyd, fatha'r rhyfeloedd a pethau fel yna, ond os ni allan o Covid, pobl yn gwario, o busnesau'n gweld pobl yn gwario, felly o busnesau wedyn yn manteisio hyn ac yn codi prisiau, gychwyddiant yn codi. Okay. Mae rhyfeloedd Ukraine wedi cael effaith ar costau tanwydd, costau nwy, a costau grawn, am bod grawn methu dod drwy wahanol wledydd. So mae yna lai o gyflenwad ohonyn nhw, felly mae prisiau mynd i fyny, ond eto mae hwn yn waith fel la. Be sy'n achosi chwyddiant? Mae costau creu nwyddau'n codi, enghraifft pris llaeth. Fydd costau coffi'n gorfod talu mwy amdano. Felly os ydy pris llaeth yn codi, mae costau coffi'n gorfod talu mwy am y llaeth, ac felly pasio'r cynnydd yn ymlaen i'r pris y mae cwsmer yn dalu. Okay. Sut mae cynnydd ym mhris olew yn effeithio pob un busnes bron? Pris petrol yn codi, felly mae costau'r rhedeg loriau sy'n danfon stoc yn cynyddu, a mae'r cwmnïau loriau yn pasio y cynnydd hwn ymlaen. So, esiampl syml hynny di Eddie Stowbat. Mae'n siŵr bod chdi clywed am y loriau mawr Eddie Stowbat. Mae nhw yn cyflenwi lot i archfarchnadoedd. So, os dyn nhw'n chargio mwy ar yr archfarchnad, oherwydd o petrol yn mynd i fyny, mae nhw wedyn yn pasio hwn ymlaen i'r archfarchnad. So, rwan mae'r archfarchnad yn gorfod talu mwy i'r cwmnïau lori, so maen nhw'n pasio hwn ymlaen i'r cwsmer. A be nes i sôn am galw, os yw llawer o bobl efo arian, mae'n prynu mwy o nwyddau moethus, ac mae busnes yn mantais o hyn, ac yn codi'r pris. Mae siŵr bod chi wedi clywed, bod chi'n cofio hyn, esiampl o hyn, cyfnod clo. Pobl ddim yn cael mynd allan ar eu gwyliau, ddim yn cael mynd ar eu gwyliau dramor. Felly nath y galw am offer gwersylla. Ath nhw fyny'n aruthrol. Os ydych chi eisiau prynu tent, pabell, neu offer campio, oedd yn mynd i fyny achos o llwyth o bobl yn mynd i gampio, achos oedd nhw ddim yn cael mynd dramor. Yr un fath efo Covid pets. Pawb eisiau ci newydd. Lockdown pets. Okay. Mae prisiau'r ddau esiampl uchod wedi disgyn bellach. Pam? Achos mae pobl yn cael mynd ar y gwyliau lefydd pellach rwan. Felly, di'r temptasiwn o fynd aros yn Mhrydain ddim gymaint. Chwyddiant. Cwestiwn i chi. Mae'r amgylchedd economaidd yn newid drwy'r amser, ac mae hyn yn gallu effeithio ar weithgaredd busnes. Esboniwch pa effaith gallai cynnydd yng nghyfradd chwyddiant ei gael ar busnesau. Mae'n rhoi munud i chi feddwl am hwnna. 2 farc ydi o, cwestiwn eitha syml. Gewch chi pause os ydych chi isio.
Reit, a'r ateb. Felly, esboniwch pa effaith gall cynnydd yng nghyfradd y chwyddiant ei gael ar busnesau. So, os di chwyddiant yn mynd i fyny, be mae hyn yn golygu ydy fod bod o'n costio mwy i busnes greu y nwyddau. Okay? Esiampl arall o hyn, dwi'n eisiau anghofio sôn am cynt. Trydan, y cost trydan dim di fyny'n aruthrol. Felly, ysdi cost ffactri, rhedeg ffactri i greu ffôn symudol neu creu dillad. Os di, mae peiriannau sy'n cael rhedeg yn trydan. Os ydy'n costio mwy o redeg y peiriant yna, mae'n ddrytach i greu y dilledyn, so mae pris y dilledyn yn mynd i fyny, a dyna di chwyddiant. Felly, ateb y cwestiwn, pa effaith gall cynnydd yng nghyfradd chwyddiant ei gael ar busnesau? Wel, mi fydden nhw'n gorfod codi eu prisiau. Fydden nhw'n gorfod codi eu prisiau a pasio y cynnydd yn y costau ymlaen i'r cwsmer. So mae'n un effaith, codi prisiau, ond effaith arall, efallai fydd gwerthiant yn mynd lawr os fydd llai o bobl yn prynu y nwyddau ganddyn nhw, achos maen nhw wedi mynd i fyny. Okay. Rhaid dwi'n cofio, roedd cwmni ar nhw Five Guys sy'n gwerthu burgers take-away eitha drud, ac oedden nhw'n dweud bod nhw wedi gorfod codi y prisiau i burger caws, cheeseburger, bron dros 10 pint, 50. A'r rheswm am hynny oedd pris ei bara nhw wedi mynd i fyny, achos oedd pris blawd wedi mynd i fyny. Oedd pris cigeidion y beef wedi mynd i fyny, oherwydd oedd y ffarmwr wedi codi mwy iddyn nhw ar y beef, oherwydd oedd y ffarmwr yn gorfod talu mwy am y bwyd, achos oedd bwyd wedi mynd i fyny. Ac y bod ddim yn dod ar loriau, ac o pris petrol wedi mynd i fyny. Felly, okay. Felly, 3 peth pwysica sy'n gyrru chwyddiant ydy pris egni, sef trydan, nwy ag olew. Cyfraddau llog. Interest rates. Beth ydy cyfraddau llog? Okay. Cyfraddau llog ydy y llog mae rhywun yn ei dalu ar fenthyg. Okay. Dyn ni'n benthyg arian, dyn ni'n gorfod talu interest arno fo. Be arall, os ydyn cynilo, os ydyn ni'n safio arian, mi rydyn ni yn gorfod, dyn ni'n derbyn llog. Felly, cyfraddau llog, os ydyn ni'n benthyg, dyn ni'n gorfod talu efo nôl i'r banc, efo llog ar ei benno. Os ydyn ni yn rhoi pres yn y banc i gadw, mae'r banc yn talu ni wedyn i gadw fo. Okay? Wan, mae gyda ni benthygiadau. Dros y blynyddoedd, da chi'n mynd i gael benthygiadau fel morgeisi, cardiau credyd ac yn y blaen. Os ydy cyfraddau llog yn mynd i fyny, mae taliadau misol ni yn ôl i'r banc yn mynd i fyny. Sy'n golygu bod gyda ni lai o bres i wario. Felly ar hyn o bryd mae cyfraddau llog wedi mynd i fyny'n sylweddol i 5%, 5.5%. Sy'n golygu bod pobl sydd efo morgeisi amrywiol, variable mortgages, yn gorfod talu mwy pob mis nag oedden nhw. Sy'n golygu bod gen ti lai o bres. Felly, os gen ti lai o bres i wario, felly ti'n gwario llai mewn siopau. Os ydy cyfraddau llog yn mynd lawr, beth sydd gen ti ydy mwy o bres. Ac os gen ti mwy o bres i wario, ti'n gwario mwy, a mae busnesau falchach. Os ydy cyfraddau llog yn mynd i fyny, mae pobl sy'n benthyg ddim yn hapus, ond mae pobl sydd efo pres yn y banc, savings, yn hapus. Os ydy cyfraddau llog yn mynd lawr, mae benthyg arian yn rhatach, a mae pobl yn fwy tebygol o benthyg arian, achos mae o'n rhatach i wneud hynny, ac yn fwy deiniadol. Okay? Felly, mae'r amgylchedd economaidd yn newid. Esboniwch pa effaith gall pob un o'r canlynol, sef gostyngiad yng nghyfraddau llog, ei gael ar fusnesau. Iawn. So, pa effaith gall cyfradd llog ei gael ar
busnes. Wel, meddyliwch hefyd, dim just pobl sydd gan dyledion a benthyciadau, ond busnesau. Okay? So mae'n ddwy ffordd o sbio arno fo. A gostyngiad yng nghyfraddau llog, mae gen eu cwsmeriaid nhw fwy o bres rwan, achos di cwsmeriaid nhw sydd efo benthyciadau ddim yn gorfod talu gymaint yn ôl, so mae gen nhw fwy arian dros ben, so maen nhw'n gwario. So os ti'n talu 500 y mis yn ôl ar dyforgais, a mae hwnna'n mynd lawr i 450 y mis am bod y cyfradd llog wedi mynd lawr, mae gen ti fwy o bres o ti'n gwario. So un effaith, gostyngiad yng nghyfraddau llog ydy mae pobl wedi wario mwy am bod i biliau misol yn dod lawr. Hefyd, os di gostyngiad yng nghyfraddau llog yn mynd i lawr, mae faint mae busnes yn talu ar ei benthyciadau yn mynd i lawr. Efallai bydd y busnes yn ystyried cymryd benthyciad allan a bod o'n rhatach i benthyg a bod nhw'n gallu benthyg mwy a wneud rhywbeth i'r busnes. So mae yna sawl ateb, 2 farc ydy hwn, cofiwch, un ateb wedi egluro da chi isio. A mae bob un pwynt dwi droed y fanau yn addas. Symud ymlaen, lefel diweithdra. Lefel diweithdra, syml iawn, ydy faint o bobl sydd mewn gwaith, neu faint o bobl sydd allan o waith. Mae lefel diweithdra, peidiwch y cymysgu rhwng isel ag uchel. Okay? A meddwl bod un yn bositif a llall ddim. Mae lefel diweithdra isel yn dda. Mae'n golygu bod yna lai o bobl allan o waith a mwy o bobl mewn gwaith. Mae lefel diweithdra uchel yn wael achos mae yna lot o bobl, llawer o bobl allan o waith a llai o bobl mewn gwaith. Wan, be da ni eisiau yn yr economi yma ydy pobl sydd mewn gwaith. Os di pobl mewn gwaith, mae gynnu nhw arian. Mae gynnu nhw arian i dalu i ffordd o fyw ac i wario mewn busnesau. Os dyn nhw allan o waith, sgyn nhw ddim arian yn dod i mewn oni bai bod gynddyn nhw savings neu bydd daliadau benefits. So mae'r tabl yn dangos amrywiaeth mawr yn y lefel diweithdra. Ewch yn ôl i fan'na. Sbiwch, da ni yn mynd o 8% 7 i 8% a o 2008 tan 2015, a wedyn da ni'n mynd i 300 yn fan'na. A nes i ddweud y cwestiwn ar y dechrau. Dwi'n meddwl yr ateb oedd 1.457 miliwn o bobl allan o waith. Mae'n swnio lot, ond yn hanesyddol mae hwnna'n isel. Okay? Mae hwnna yn isel. Mae diweithdra isel yn dda, oherwydd mwy o bobl mewn gwaith. Mae mwy o bobl yn talu treth i llywodraeth. Ac am bod pobl mewn gwaith, dyn nhw ddim yn claimio bydd daliadau, dyn nhw ddim yn hawlio bydd daliadau. Mae'r llywodraeth yn talu llai allan. Gan fod mwy o bobl mewn gwaith, gan ynt fwy arian ac hyder i wario ar nwyddau moethus ac yn prynu nwyddau mwy premium. Ar llaw arall, diweithdra uchel yn achos pryder. Pam? Mwy o bobl allan o waith, llai o bobl yn talu trethi. Llywodraeth yn gorfod talu'n mwy o fuddiant. So mae'r llywodraeth rwan yn mynd i'r gwrthwyneb, yn lle bod mi oedden nhw'n derbyn mwy o dreth, wan yn derbyn llai o dreth. Mi oedden nhw'n talu llai o benefits bydledau allan, am bod yna fwy o bobl mewn gwaith, rwan maen nhw'n talu mwy. Gan fod llai o bobl mewn gwaith, gan ynt lai o arian ac hyder i wario, ac yn hwn sy'n bwysig, maen nhw'n blaenoriaethu, maen nhw'n prioriteisio gwariant ar nwyddau angenrheidiol, essentials. Felly, os di pres yn bryn, ti'n sicrhau bod gen ti ddigon o arian i dalu y pethau angenrheidiol gwres, bwyd, biliau, morgais, rent. A wedyn ti yn cael gwared o'r pethau sydd ddim yn angenrheidiol. So, un o'r pethau fysa ti'n gallu gwneud ydy mae dy contract phone di'n dod i fyny. So ti'n gallu ail-ddechrau cytundeb newydd a mynd o iPhone 12 i iPhone 15 Pro Max. Rwan, os ti mewn gwaith, a mae'n waith sefydlog, mae gen ti'r hyder wedyn i ddweud, ie, neu dal im hwnna. Ond efallai, os ti efo iPhone 12, ti ddim yn upgradeio. Ti jyst yn cario ymlaen ar y sim only neu pe bynnag ydych chi'n neud i arbyn arian.
Felly gall busnesau sy'n gwerthu nwyddau israddol rhatach fel Poundland neu B&M wneud fwy o arian yn ystod mae pobl yn chwilio i safio. Gan ni fwy o bres, da ni yn mynd yn pethau mwy moethus. Da ni yn mynd i lefydd siopa bwydydd bach mwy drud ac y bwydydd bach yn eisiach. Ond os di'r arian di fyny, da ni yn wedyn yn mynd i lefydd israddol. Ar hyn o bryd, mae 3.7% o boblogaeth sydd medru gweithio allan o waith. Mae hynna'n 1.3 miliwn, fath edrych i, mae'n swnio lot, ond dydi o ddim. Allan o ffordd. Efallai fod swyddi rhai gweithwyr dan fygythiad, ac felly nid ydynt yn rhy hyderus wrth benderfynu gwario ar eitemau drytach fel car newydd neu estyniad i'r tŷ. Mae hyn wedi digwydd dipyn yn Sir Fôn, lle nath na fusnes lladd-dy ieir gael awr, cannoedd o swyddi'n cael eu colli. A pan mae pobl yn gweld swyddi eu cwmpas nhw'n cael eu colli, maen nhw'n mynd, right, dwi ddim eisiau gwario ar hyn o bryd, rhag ofn i swydd i ddod i ben, rhag ofn i fi golli swydd. Ar y llaw arall, gall fusnes dyfu sy'n rhoi mwy o sicrwydd swydd ac efallai gwobrwyo'n ariannol fel bonus. So mae'n dibynnu'n hollol ar y sefyllfa a'r effaith ar y busnes. Right. Felly, i gloi, dyma Mac yn dweud. Mae angen i ddysgwyr ddeall bod yr hinsawdd economaidd yn newid dros gyfnod amser. Dylai dysgwyr allu adnabod prif nodweddion. So beth mae hwnna'n golygu bod yr hinsawdd economaidd yn newid? Wan, o fis i fis, dwi'n dangos hwn i chi er enghraifft. Ffigurau diweithra. Cyfnod positif. So gael yn meiro. Lefel diweithra isel. Lefel diweithra uchel. Mae o'n mynd i fyny. Mae o'n mynd i lawr. Cyfnod yma yn fwy pryderus. Lot o bobl allan o waith. Llai o bres i wario. Hyder yn uwch y fama. Achos mwy o bobl mewn gwaith. Chwyddiant yn fama. Sbiwch, oedd chwyddiant hyd yn oed yn y cyfnod yma yn mynd i mewn i'r minus, oedd cost byw hyd yn oed yn mynd lawr am gyfnod. Ac o fama, sbiwch yn fama wedyn, chydig bach mwy o sefydlogrwydd. Prisiau ddim yn mynd i fyny, symud aros rhyw fath o be, 2017 tan 2020. A wedyn, mewn mater o flwyddyn. Ac eto, mewn mater o flwyddyn wedyn, mae'n mynd lawr eto. Felly, beth ydyn ni'n gorfod dda, mynd yn ôl i'r gwaelod, bod yr hinsawdd economaidd yn newid dros gyfnod amser. A mae busnesau felly yn gorfod ymateb. Mae cwsmeriaid yn ymateb, a mae busnesau'n gorfod ymateb. Reit, na i orffen yn fanne. Felly, gael ddim un o dda i chi.